Wow, mantap banget. Hanya 2 bahan. Batuk, pilek, radang hilang selamanya. Gini nih caranya. Pertama kita siapin bahan dulu ya. 1 ruas jahe dan 1 buah pir. Kalau udah, langsung kita cuci bersih 2 bahan tadi pakai air mengalir ya. Untuk bagian jahenya, kita perlu gosok kulitnya sampai bersih ya. Ini perlu kita lakukan untuk memudahkan di proses selanjutnya. Nah, kalau sudah bersih, selanjutnya kita potong bagian atas per sebagai tutup. Kemudian, kita lubang tengahnya untuk membuang biji pirnya ya. Selain itu tujuan lubang ini dibuat, ini nanti sebagai tempat untuk jahenya. Nah, jika pir sudah siap, selanjutnya kita bisa kupas kulit jahenya. Selanjutnya langsung kita geprek jahenya. Bahan sudah siap, langsung kita masukkan jahe ke dalam lubang pir yang kita buat tadi. Siapkan panci, tatakan, dan tambahkan air secukupnya ya. Nah, alat kita sudah siap. Selanjutnya kita kukus bahan yang sudah kita racik tadi ya. Jangan lupa beri tutup juga ya. Jika sudah mendidih 2-4 menit, matikan kompor dan tiriskan racikan buah pir kita tadi ya. Tunggu beberapa saat sampai menjadi hangat ya. Nah, ini dia racikan yang kita buat tadi. Resep ini cocok nih buat teman-teman saya yang lagi batuk, pilek, dan tenggorokan gatal ya. Kalau suka resep ini like dan follow ya. Kalau merasa bermanfaat share ya. Dan kalau udah coba komen dong. Sampai jumpa di video saya berikutnya. Bye-bye.